Mõtlesin, et võiks rääkida natuke andestamisest. Andestamine on selline asi, mida nõustajad, terapeudid tihti soovitavad oma klientidele, kui kliendid tunnevad, et neil on ülekohut tehtud, et elu on kuidagi ebaõiglane, keegi on nendega ebaõiglaselt käitunud, siis neile soovitatakse andestada. Aga oluline on siin juures aru saada, et tõeliselt siiras andestamine saab olla ainult inimese vaba valik. Seega ei saa andestada inimene, kes ei taju üldse, et tal on valikuvõimalusi. Kui inimene tunneb, et ta on nurk aetud, tal ei ole valikuvõimalusi, ta tunneb ennast nagu oma olukorra ohvrina, siis tal ei ole üldse sellist jõudu, et näha mingid valikuvõimalusi, et näha seda, et mul on võimalik kas andestada või mitte andestada. Ja tal ei olegi tegelikult, asi ei ole mitte nägemises, vaid sellises olukorras tal tõesti ei olegi neid valikuvõimalusi. Nii et tegelikult terapeudi ülesanne ei tohiks olla nii-öelda juhtida inimesi andestuse juurde, vaid jõustada neid. Mul see sõna tegelikult üldse ei meeldi, see jõustamise, see kõlab nagu maagia. Noh, see ingliskine sõna empowerment, noh, tegelikult see on eesti keeles jõustamine. Et inimesele tuleb anda see jõud nii-öelda tagasi, mis kõikidel inimestel tegelikult on olemas. Otsustusjõud või see otsustusvõime nii-öelda. Et inimesel on võimalik ise oma elus valikuid teha ja otsuseid teha. Et see jõud oma inimesele tagasi anda. Ja siis ta saab alles otsustada, kas andestada või mitte andestada. Nii palju kui minul on olnud terapeutide, psühholoogidega isiklikke kokkupuuteid, on olnud ikka nii, et mina räägin oma kogemusest, nii-öelda kurdan oma kurba saatust, mille peale juba enne, kui ma olen jõudnud oma lause lõpetada, siis nõustaja, terapeut ütleb mulle, aga kui sa vaataksid seda asja teise nurgalt, siis oleks asja hoopis niimoodi. Ja sellega ta paneb mind ennast tundma, et see, mida mina näen, on vale. Et ma peaksin nägema seda asja teisest vaatenurgast. Ja ma tunnen ennast jälle ohvrina. Et tegelikult, mida siis terapeut võiks teha ja nõustaja näidata, et mul on õigus tunda seda, mida mina tunnen, ja vaadata maailma läbi selle vaatenurga, mida mina näen. Et see on minu valik, kas ma vaatan sellest nurgast või teisest nurgast. Mitte, et üks või teine vaatenurk on õige. Klient peaks nägema, et tal on õigus ka mitte andestada. Et tal on kaks valiku võimalust, kas andestada või mitte andestada. Ja mõlemad on võrdselt õiged nii-öelda valikud. Ta ise peab otsustama, kumb tema jaoks paremini sobib. Et ainult sellisest vaatenurgast on andestamine üldse võimalik. Ja see teema on oluline ka veel sellepärast, et inimesed kipuvad liiga varakult andestama. Liigse kiirustamisega ei anta endale õigust tunda tegelikult neid tundeid, mida inimene tunneb või tahab tunda enda sees. Oma reaalseid tundeid ta surub alla, sest et ta teab, et ta peab andestama ja kõik saavad aru, et andestamine on õige ja tore. Ja see on tõsi ja ka ainult sellised juhul, kui see on siiras andestamine. Ja kui meie hüpnoteraapia käigus püüame jõuda inimeste emotsionaalsete probleemide juurte juurde, siis see liiga kiire andestamine ka takistab meil jõuda sinna juure juurde, sest et inimene just kui keeldub uskumast, et see on oluline. Keeldub uskumast, et need tunded, mis tal selle ülekohtuga seoses on tekkinud, on olulised, sest ma ju mõistan tegelikult ja andestan. Nii siis enne kui te tulete hüpnoteraapia sessioonile, ma soovitan teil harjutada natuke mitte andestamist. Mõelda sellele, kas teie andestamine on siiras. Et kui teie andestamine on siiras, siis ta ei jää teid painama. Ja te ei pea endale pidevalt meelde tuletama, et te olete andestanud.